Masakre Santa Cruz Dili dura tinan 30. Saida mak presiza halo agora no futuru ba sobrevivente, família no juventude tomak? Akompaña komentáriu tuirmai. Ha'u haree ba ohin joven balu stress. Stress ne'e tanba sá? Servisu osan, iha injustisa. Sira ne'ebé uluk la terus, lakohi ukun-an. Sira ne'ebé inan-aman mak oho fali sira-nia inan-aman. Ohin loron moris di'ak, oinsá sira ohin loron sira haree di'ak. Hanesan ohin panfletu ida ne'ebá hakerek dehan hanesan ne'e, ami sai fali atan ba RDTL. Ida-ne'e loos, ne'e mak ha'u ne'ebé ke iha governu, ne'ebé ke mai tenke tau matan ba ema sira ne'ebé ke uluk hakaas nia an, atu nasaun ne'ebé. Ne'ebé ita bele dehan katak 2 de novembro ne'e, hato'o duni prosesu ida naruk tebes. Hahú 75, mai to'o 91, 91, 91. Prosesu ida naruk. Ita konta istória ida-ne'e, aumenta istória ida ne'ebé ke lori tempu, ita konta istória. Maibé realidade mak ida. Ohin loron sei, ha'u nu'udar komunidade, ha'u hakarak atu justisa, ita-nia istória. Sé maka merese, sé maka la merese. Ida-ne'e maka agora tenke halo. Hakarak motiva ita-nia joven sira. Ukun-an opsaun. Opsaun ita tenke responsabiliza ita-nia opsaun. Ita responsabilidade ida maka ita mate ba opsaun ukun-an. Agora ita ukun-an tiha, ita ne'ebé ke sei moris ne'e atu opsaun. Ita ne'e depende ba ita. 2 de novembro agora é momentu veteranu hotu ne'e. Agora, ba futuru, ohin hanesan prezidente sekretáriu hatete katak sira sai ezemplu ba jerasaun ba. Ezemplu balu iha oan ona, balu iha bei-oan ona. Entaun, sira-nia espíritu ida uluk sira halo ne'e, sai ezemplu ba jerasaun ida ne'ebé ke tuirmai, ba husi ba nia oan, ba nia bei-oan, atu ba na'i tuir. Entaun, se situasaun difisil sira halo. Klaru, situasaun agora é rai libertáriu, prosesu dezenvolvimentu agora ne'e, ita tenke ezemplu ida sira-nian ne'e, ita sai fali hanesan dalan ida, ou enerjia ida ba ita atu halo tuir, ne'e? Ho faze ida diferente, faze dezenvolvimentu, tenke ema dehan servisu, servisu, servisu. Estudante tenke servisu, mas estuda, buka matan. Ba sira ne'ebé ke servisu iha órgaun Estadu tenke valoriza ita-nia mártir ne'e através servisu. Ami-nia Na'i Prezidente, ami husu. Ami-nia Na'i Prezidente, Primeiru-Ministru, ami husu para na'in-rua ida-ne'e nu'udar hanesan ami-nia aman ba nasaun, tau matan netik ba ami, sobrevivente masakre Santa Cruz ida-ne'e. Se la hodi ami, ami labele lori ami-nia aman, ohin loron mai tama sidade laran ida-ne'e. La lori ami, nasaun ida-ne'e, iha mundu tomak labele rekoñese dehan katak nasaun Timor-Leste sai ukun-an. Ami sente triste ba iha 30 anos ida-ne'e. Tanba sá mak ami-nia Prezidente Repúblika nu'udar hanesan ami-nia aman? Ami-nia Na'i Primeiru-Ministru nu'udar hanesan ami-nia aman mós. Tanba sá mak sira na'in-rua nunka atu tau atensaun uluk ba ami? Bainhira atu halo buat ida 30 anos ida-ne'e, nusá la fó valór di'ak ba ami? Ami ohin mai hamriik iha fatin ida-ne'e, raan ruin ida-ne'e. Ami mai ho kamizola ne'ebé mak lori ami-nia kasaar-been rasik. Lori ami-nia osan rasik, ami esforsu rasik. Mak ami hola kamizola 22 dólar ida-ne'e, ami hatudu momoos. Tau matan nunka, tau matan. Nunka atu tau matan ba ami dehan prepara netik ami ne'e sai hanesan ema, sai hanesan dignu. Ami tama ho performance ida ne'ebé mak dehan dignu. Nusá mak ami-nia aman na'in veteranu sira bele hatais tinan-tinan, loron boot 30 de agosto, 28 de novembro, sira bele hatais performance ida di'ak, tanba bele temi sira-nia naran iha veteranus. I tanba sá mak ami loron boot nunka atu temi ami, masakre Santa, nu'udar sobrevivente 2 de novembro, nunka atu hatais performance ida di'ak para bá hamriik mós iha bá tuir upacara loron boot ne'e. Entaun, 12 de novembro ne'e, halo 30 anos, ami sente kontente, no mós halo triste. Kontente tanba sira-nia mate mak ohin loron ita bele hetan liberdade de espresaun. Ami triste tanba ami la maun na'in-tolu, na'in-rua. Na'in-rua mak mate ne'e, maibé na'in ida, ida ruma foin mate. Reportajen Venícia Martins, Selfiana Cae no Cesarinha da Costa, Televizaun Timor Post.